Hello everyone, welcome back to my channel. Takhe college o scholarship ni joma rwgwi na nokhor phaimani. Hatung kwchangma himma tong tabuk, hati suku tuk lai borok. Ano pogwi thangkha hinkhe. Hinkhe masa tongo. Ha, chwng tinjon ha, khe. Tor joma ri kwlangkhe se mwsanya thangna bo khe bongni rehearsal. Tini last hinkhe ba khwna program. Simi nailai jaga. Hinkhe norok to o video program dino se nukha nang khai, ba phungo no ri rwna nang o video no. Hinkhe sab sab naina muchung phainai phaimano jotono. Eko town hall o 10 ta ni simi na, 10 ta ni simi program chengnai hinwi. Phainai phaibaidi je naina muchungnai rok. Sokpaikha tabuk college o borok bangmani omaio. Nonjo sakma, nwng simi ya, aro koni sui twlang lai. Borok bangma. Borok kwbangma joma ri pailaikha hinkhe. Phirok laisini class rok khailiya tini. Ta phirok rwkhe kumo. Chesta karwi hayo, wayang lai chini bwla nogo hinkhe. Bun bara ota. Hinkhe aswk bigi bo bwsana. Yang ma hogola chukun. Nwng hai wngwi 20 taka, hai wngwi 20 taka. Ma hoda. Nwng tamo bo 20 taka. Ang takhe college ni nogo sokpaikha. Alle ang bo lumjakni bagwi ham hoi hoi wngwi tongkha. Podre bo chana muchung hine chips, pasta lam tini tikya hinkhe kongrai tei ponja se thanda nungna muchungo hinkhe nimu pani kaisa tikya. Instagram rok podre bo chana muchung nogo tong hinkhe. Tebsa dati sogwi ri phaimani tamo hinkhe ang khe tumia no ko form fill up khai paikha hinkhe ba online. Hinkhe suma hinkhe khaiya ko tini se khaio hinkhe ba naisingma tongo dogano borok kwbangma. Tobo college thangwi thangma loge loge rwi manai si. Hinkhe ba. Bo tini phirok phaimankha, haikhe ladies tongthokma aro bo. Sakha nangkha. Aswk khe kwchang bo ang. Kulumni bagwi da kwchang na. Kwchangma hapaimani bagwi da kwchang thaisa maliya. Pura kombol chumui tongo. College ni phai phaine mayo aswk khe luma bari kha hinwi saimaliya. Mokol mokol phiyok maliya. Hinkhe swrapsa thuwi se kisa thik hai wngo hinkhe. Oporna obo miya bo thangmani bo migration nana hinwi joma simi ri rwkha miya maliya lerkha hinwi hinkhe tini naina thangmani phaiya kho. Hinkhe bo se dugar togwi tongphaikha hinwi khulukna thangmale malikni bwswk glass tok tongphaio. Hinkhe ba kunu mote se khulugwi simi rogwi tongphaio kha. Taikhe bithi chagrana hinwi mai kisa chawi tabukno bithi chana hinwi nai tongo. Totra bo hai morom morom wngkha. Hinkhe tak borok nokhor dorop university ni hinkhe. Oporna tamo kunu tubunai de ani swngo borok manwi chalainai tongo ta hinkhe mai bo kisa se chai mano hinwi ba. Khe chowmein tudi hinwi kwcharmani chai mano naigrana. Bithi sa. Khulugwi se male ya sa. Bithi tormani bo. Totra rok kwchajak khe. Twi kotorma kotorma. Totra kwchama ayang no chai tongkha. Hwnkhe saksa rok kaisa tongo rwnai. Kaisa thik wngla kha. Takhe sanja se wngwi tongkha. Eko nono holiya yang andra gundra. Hinkhe Oporna migration nana thangmani sal thangwi phaikha. Hinkhe bo tabuk kwtal nai bongni B.Ed khaimani payment khaijaknai. Semester fee rijaknai hinkhe amo rwnyani rwnyai hwnwi wngkha ba saichung hwnwi hinkhe hindi hinwi nungkha ba sorry cholai saichung bo bo hinkhe ba hinkhe hadwlwi masa kha hinkhe teibo kongrai barinai se hinwi mask thupina kha khwna khe tei khorang rok sogwlak kha totro moro moro wngwi. Kas kaphuru hai kuphungwi phaibaikha. Hinkhe tabuk thanglaigrana mokol buri phuja wngma se phujiya. Mokol buri buri twi manglak, bokhorok samani ani. Omo phuja phano mokol, o bokhorok sama rok da hamno sotonjak bai. Hinkhe thangrana purse najak ang le. Kobo bo ready wng paijak, phaimani mwswk ma. Bokhorok sasuka mai mui masa tini phun phun masa tiffin simi kisa khai phaikha. Full sleeve kanna kha hinkhe baira thang kwchang wngmani nok bisingo tongwi kwchangwi tongo ang. Khe purse nagra, purse nagra na tabuk. Sinai tabuk purse bo nai paikha. Rang rwya kune pai paikha. Hinkhe hati rok khai paikha ah jaga no, Kaithong bazar no. Rang rwya thangpai. Hinkhe ta khe mokol bwrwi kisa swijak gana hinkhe khwna program thanani. Hai ang tini lengmani bokhorok bokhorok paya bokhorok samani tongo program thanai phu. Haini se Bobo swijaknai phu. Bo se swijak di swijak di hinkhe hai ano. Hinkhe Andi bon mai jari abo. O jaga abo nai phaiya kota. Palak mani. Tam khai tong simi abo sajak. Sao aswk gra di tei sab tongwi phaiya nama hinwi sao. Ba aswk bai mwrwgwi tonglaikha. Hinkhe. Khoklap sata kan.